Hola, hola, bienvenidos a un nuevo video aquí en mi canal. Bueno, y hoy estamos acá como siempre en la ventana. No hay ninguna perra, loco. Los pájaros son abundantes, boludo. A ver si puedo lograr captar uno. Subo por la ventana. Ay, hace bastante frío. A ver. Si no pasa uno por ahí. Por ahí hay un montón metidos. Mira, allá pasa un avión, boludo. Allá pasa un avión. Justo cuando grabo un video, Avión, vení. Ya está. Por ahí pasan los cotorros. Los cotorros pasan por ahí. Ahí está el avión. O sea, en realidad se ve re bien, pero ahora acá la cámara está re muerta. Arre. Bueno, tiembla mucho mi mano, eso es lo que... Acá estoy en el espejo y me reflejo. Bye. Y bueno, gente, hasta acá el video. Chao.